Við ætlum að skoða bók sem hún mjög tímabæri þessi bók. Matt Rees heitir höfundurinn og bókin heitir Morðin í Betlehem og hún gerist í Betlehem á heimastjórnarsvæðum Palestínumanna og þar morðgáta og þar eru persónur og samfélag sem einhvern veginn gegnsýrt af hatri og ofbeldi finnst manni. Páll? Heldur betur. Heldur betur? Heldur betur. Mér finnst þetta svolítið merkileg, þessi bók svolítið merkilegt innlegg bara í þessa umræðu sem hefur verið núna, að maður skilur betur þessar sveitir sem eru vígasveitir, píslarvottasveitir sem eru á Palestínusvæðunum, þeim lýst þarna og þær eru náttúrulega alls ekki barnanna bestar. Maður skilur náttúrulega, maður þarf að segja það sem maður átt að segja á það hvað maður skilur lítið í rauninni. Þetta sem sagt Matt Rees, hann er sérfræðingur í landsvæðinu, hann sérfræðingur í áttökum innan þessara hreyfinga sem eru þarna, þannig að þetta fyrsta skáldsagan hans og thriller. Og það Hamas og Al-Aqsa og Fatah og allar þessar fraksjónir sem eru og síðan náttúrulega við komumst minna í tengsl við Ísraelspartinn. Hann eiginlega bara óvinnurinn sem handan hlíðarinnar en samt sem áður þá aðalsöguhetjan náttúrulega eða rauninni sá sem að lendir í íslami máli með Kristinn og við kynnumst því náttúrulega hvernig pottur þetta allt í áttum að sig á því að palestínska þjóðin hún sett saman af ættbálkum sem að hafa misjafna sögulega stöðu og hafa verið að þarna mjög ráðandi í vígasveitum Palestínumanna ættbálkur sem kemur innan úr eyðimörkinni og eiginlega hálfgildings-villimenn í augum hinna sem að hafa búið í þorpinu í langan tíma. Og kristnumennirnir eiga þetta aldrei bátt. Já, og kristnumennirnir eru ekki löndið. Eftir því sem hatrið hefur magnast hafa þeir orðið illa fyrir barnum. Ég enda komandi til Betlehem fyrir 10 árum og þar... Þú ert nú svo sildur. Já, en þar gekk það í kringu fæðingakirkjuna sem svolítið þunga mér í þessu og þar var þarna hverfi kristinna manna og maður fann að það var dálítið erfitt. En Kolbrún? Sem fyrsta skáldsaga þetta ágætt bók. Mér finnst hún hins vegar bara sem glæpasaga ekki nógu spennandi og rugglingsleg. Maður svona ruglar dálítið saman persónum og þarf að hafa sig allan við til að skilja hvað að gerast. Hvað segir þú? Kolla mín? Varstu eitthvað illa upp lögð? Nei, ég kannski ekki bara svona, ég hef gáfuð að þú. Sennilega það skýringin, að þeir bara svona óskaplega gáfaðir þegar fallir fyrir þessu. Mér fannst þetta, eins og með svo marga bækur og maður getur sagt, allt í lagi en ekkert sérstakt. En það þetta fyrsta bókin, það búið skrifað 3 bækur með þessum sama... Og sem fyrsta skáldsaga, þá þú veist, þá myndi ég segja að þetta gott hjá þér, en ég hefði viljað, sem morðsaga, sem glæpasaga, þá finnst mér skorta dálítið spennu. Og að hún sé svona, það sé svona meira afmarkað og maður finnst það fara í ofmarkar áttir og hann pínulítið svona líka predika. Æ, hvað þetta nú allt saman slæmt og maðurinn svo vondur og annað slíkt. En þetta svo, ég meina þarna aðalpersonin í rauninni bara barnakennari sem hefur hallað sér á mikið af flöskunum og hættur því en með svona sterkar réttlætiskennd og svolítið að lætur sig ekki, fellur ekki fyrir skruminu og áróðurinn. Mér finnst það svolítið heillandi persóna. Nei, hann bara svona marlófsk hetja í rauninni. Mér fannst persónusköpun í þessari bók ekkert sérstök. Ekkert sérstök? Nei. Já. Þeir eru greinlega miklu hrifnari. Ef að tala um Kafka. Mér finnst þetta gott. Já.